Ne zezanje, pa šta ako ne radi, baš da stavim transkript. Dobro. Testirat ćemo pa ćemo da vidimo. Veliki pozdrav dragi drugari i dobrodošli na ovaj video. Nadam se da ste dobro i da ste uspešno kreirali ovaj savršeni dan koji je pred vama. Današnje predavanje, današnju lekciju koju sam spremio za vas jeste pravilo 5 sekundi. Koliko ste spremni da date sebi samo 5 sekundi da donesete neku odluku? Ova metoda je fenomenalna ukoliko dugo odugovlačite da krenete napred, da krenete ka nekom cilju, da krenete sa nekom idejom koja vam padne na pamet. Biću iskren sa vama, ovu metodu samo koristim kada mi pada na pamet neka ideja i kada želim odmah da je realizujem i onda kada počinjem da se dvoumim da li da krenem sad, da li da stanem, da li da posustanem, da li da odustanem i onda izbrojim 5 sekundi, nekad više i odmah krenem sa realizacijom. Najgore je što mi kada krenemo ka svom cilju i ka svom putu uspeha i kad krenemo uopšte sa realizacijom tom idejom, mi zapademo u jedno klupko i ne znamo kako da krenemo. Kako da krenemo ka toj ideji, kako da izbrojimo samo 5 sekundi i da odmah prionemo na posao. Evo, ja ću sada da vam kažem i sad ću da vam otkrijem jednu mlaku vodu koju ste svi znali, ali jednostavno mi toliko toga znamo i toliko toga smo svesni i toliko toga smo čuli, ali i dalje ne znamo da krenemo, i dalje ne znamo kako da napravimo taj prvi korak. Evo, ja ću u par minuta da vam objasnim i ovo je također jedan kratak video i nadam se da ćete uživati u njemu. Znači, idemo pravilo 5 sekundi. Pravilo 5 sekundi kaže sledeće. Zamisli želju. Želju si zamislio, jel te? I ok, neka je tamo sa strane, pusti sada, neka odmara, neka spava još malo. Sledeći put, kada vam padne na umu neka ideja, nešto što želite da uradite kod kuće, nešto što biste u trenutku želeli da uradite, kada vam padne na pamet neka ideja ili želite nešto da uradite kod kuće, ali vas toliko mrzi da se pokrenete, toliko ste iscrpljeni da se pokrenete, izbrojite 5 sekundi, ajde malo duže, neka bude 10 sekundi, ali s obzirom da je ovo pravilo 5 sekundi, neka bude 5 sekundi. Znači, pala vam je neka ideja na pamet, ali toliko vas mrzi i mislite da je ona glupa, da neće biti uspešna, da jednostavno ne znate da li uopšte da krenete sa njom. Izbrojite 5 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Automatski prionite na posao. Znači, želite da, kao što sam ja objavila na Instagramu, želela sam da pokosim travu, ali toliko me mrzelo i fizički i psihički da se ja pokrenem. Međutim, znam da odlaganjem obaveza samo sebi staram još više nekih teret i znam da će mi ta obaveza kad-tad jednom doći da je uradim. Izbrojao sam 5 sekundi, 5, 4, 3, 2, 1, 0 i prionio sam na posao i pokosio sam travu u nekom rekordnom roku. Ono što kod ovog pravila ima jedna caka jeste to što vi mislite i još, znači vi jednostavno mislite da nećete moći da obavite sve to odmah jer ste iscrpljeni, umorni, ali dokle ćete da čekate? Kada ćete čekati idealan trenutak da završite neki posao? Kada ćete, znači dokle ćete čekati? Do onog trenutka kada vam se nagomilaju brojne obaveze i kada ne znate gde ćete šta preuraditi. Upravo i tome služe neke metode koje donose do nekog brzog relaks efekta, što bi se reklo, odnosno do oslobođenja nekih višak obaveza. To je ono kao kad odete u poštu, odnosno kada vam stigne račun, ok, vi možda nemate u tom trenutku novca odmah da izmirite račun, ali vi to odlažete. Čak i kada dobijete platu i kada vam legne penzija, ukoliko ste penzioner, vi ju dalje odlažete, međutim, vi ćete samo nagomilati svoje obaveze i jednostavno kad tad morat ćete to da platite, a čak ako ne platite u rekordnom roku, kamata će doći na svoje mesto. Tako da vam savjetujem da ukoliko imate neke obaveze koje želite da izmirite, odnosno da to uradite odmah. Znači, izbrojite, eto, bar za plaćanje računa možete da iskoristite ovu brzo efikasnu metodu, da izbrojite 5, 4, 3, 2, 1, 0 i da prionete stvarno na posao. Ja vam svakako preporučujem knjigu 5 sekundi i da vi to još više proučite i da vi to više saznate o čemu sam pričala u ovom videu. A ja samo vam, eto, želela sam da podelim sa vama metodu i nadam se da vam se ovaj video koliko toliko svideo i obavezno se prijavite na kanal, lajkujte ovaj video, komentarišite i mi se vidimo u nekom od narednih videa. I još jednom da rezimiramo na kraju, znači pravilo 5 sekundi najčešće koristim kada imam, ajde, neke obaveze ili kada mi padne neka ideja, mislim da je toliko glupa da jednostavno ostavim po strane i izbrojim 5 sekundi, 5, 4, 3, 2, 1, 0 i odmah prionem na posao i neku obavezu po kući, kao na primjer vi možete ukoliko čistite, ukoliko spremate, ukoliko želite da spremite neki obrok. Znači, probajte da iskoristite ovo prvo pravilo 5 sekundi na neke obaveze sitne po kući i kada vas ono mrzi, kada ste lenji i jednostavno kada nemate dovoljno motivacije, izbrojite 5 sekundi i krenite na posao. Nadam se da još jednom da vam se ovaj video svidao i da nije jednostavno ispao glup, jer sam se stvarno potrudio bar oko ovog pravila 5 sekundi, a svakako više informacije o ovom pravilu možete pronaći u fenomenalnoj knjizi Pravilo 5 sekundi. Vidimo se u nekom od narednih videa sa nekom fantastičnom lekcijom koju vam spremam. Do sledeće nedelje, lep pozdrav i lepe misli vam želim. Šta? Ne zezaj, pa šta ako ne radi, bar ću da stavim transkript. Dobro. Testirat ćemo pa ćemo da vidimo. To je to, veliki pozdrav i do sledećeg videa. Ćao!